Dwi'n ma'n gylch y Geifr efo Emma Davies o Mynachlog Ddu, Sir Benfro. Sut ydych chi? Dwi'n good diol. Reit da. Wel, mae hyn yn rhywbeth deuluol i chi, cos mae dwy chwaer i chdi yma. Ie, wys, mae un Geifr sy'n bechyn dy mam fi ac i yn cystadlu yn y dosbarth yma, y Championship Buck. Dy chwaer ar y dde ydi hon felly, ie? Ie, Kim sy'n fyna, tywydd. Ie, reit, na, mae'n iawn, champion. Wedyn ar y chwith, be mae dangos? Dangos i Chrysa Dot ma Amy. Reit, so mae gynnwch chi wrth gwrs Geifr eich hun adra, ond mae hi wedi cael swydd o ddangos y gafr yma felly. Ydy. So, be di'r cystadleuaeth yma? Ydy hyn, ydy'r ei gyrfod felly, ie? Mae dwy junior buck yn yr dosbarth yma a mae dwy adult buck, so chi'n gallu gweld mae'r first, second adult a first, second junior. Reit, oce. So felly, i bobl adra, mae hein ar y chwith ydy'r ei hynna felly, a heina ydy'r ei fanc, ie? Ie. A be di'r rhinwydda da chi'n sbio amdan o fewn y bucks felly? Wel, bydd yr judge yn beirniadu 50% o'r bydd y dywys yn mynd at sut mae'r corff wedi datblygu pan maen nhw wedi tyfu, a wedyn mae 50% yn mynd tuag at y cnif, sef fel ni'n edrych am y fflis mwyaf fibrous wedyn. Reit, felly, wrth gwrs, mae sbio amdan y buck ydi, mae o hanner y ddiadell, os ydych chi haran neu buck da, felly mae'r wyn yn mynd i fod yn rei da. Ie, bydd breeding da dan ni wedyn. So ni'n edrych am y buck sydd mwyaf faint sydd yn sefyll yn neis gyda, wel, mae angen y cnif bod yn neis. Wel, wrth gwrs, dyna di un o'r prif betha yr anifal yma ydy'r cnif. Felly, ydych chi'n sbio am rhinwad cig hefyd, ta? Ni yn magu nhw am cig, so os mae'r buck yn fwy o faint bydd oen mwy o faint a bydd nhw'n, wel, maen nhw'n well i fant. So felly, mae gennych chi ddwy beth hefyd, felly. So da ni'n sbio wan be mae'r beiniad yn mynd amdan. So mae o'n mynd i reid y gobr i'r buck ifanc yma, gyda'r dyn yma ar y dde, ie. A i chdi'n bersonol, ti'n gweld hwnna'n un go lew felly? Ydw, mae nhw'n, chi'n gallu gweld mae'r cnif yn edrych yn hafal iawn trwy'r corff cyfan. Dyna be maen nhw'n edrych amdano. Dyn nhw ddim yn offi fel cnif sydd ddim yn hafal iawn. Reit da. A mae dy chwaer Kim wedi cael bleis hefyd? Bydd hi'n bleis iawn dan hwnna. Reit da. Diolch yn fawr chdi am ddysgu fi. Dim problem. Champion.